A-nise an Litir Bheag. Seo litir 1069. Bha mi turas còmhla ri m' athair-cèile nach maireann. Bha sinn ann an Victoria, ann an ceann an ear-dheas Astràilia, ann an sgìre far an robh m' fhèinearachd a' dol uaireigin. Rugadh agus thogadh m' athair-cèile ann an Victoria. Bha cnapan talmhainn air feadh an àite. Bha feadhainn aca cho mòr ri taigh. Ach cha robh iad nàdarrach. Bha iad air an dèanamh le daoine. Bha ainm aig m' athair-cèile air an son, Mullock Heap. Nuair a chuala mi sin, smaoinich mi air a' Ghàidhlig. Saoil dè an cànan às an tàinig Mullock, M-U-L-L-O-C-K. Tha faclan car coltach ann an Gàidhlig, nach eil? Tha aon fhaclair Beurla ag ràdh Mullock, Australian, waste material from a mine. Saoil ma-thà an e an stuth fhèin a tha Mullock a' ciallachadh seach na cnapan dheth. Tha na faclairean ag innse dhuinn gur ann bhon Bheurla Mheadhanaich a thàinig e a-steach do Bheurla an latha an-diugh. Tha am facal càirdeach don t-seann fhacal mul, M-U-L, a bha a' ciallachadh dust, mould, rubbish. Ge-tà, bha gu leòr de dhaoine à Alba agus Èirinn ri m' fhèinearachd òir ann an Astràilia anns an 19mh linn. Agus tha seo ann am faclairean Gàidhlig. Mul, a conical heap. Mullachan, small heap. Mullach, small mound, heap, pile. Tha iad an ìre mhath co-ionann ann an Gàidhlig na h-Èireann. Mar sin, ma dh'fhaoidte gun robh na Sasannaich a' faicinn Mullock, stuth gun fheum, agus gun robh na h-Albannaich 's na h-Èireannaich a' faicinn mullagan air an dèanamh dhen stuth sin. 'S e a thug an gnothach seo dhomh aire gun robh mi a' leughadh an leabhair A Hundred Years in the Highlands le Osgood MacCoinnich. Bha Gàidhlig aig Osgood agus tha e ag innse dhuinn gum faca e each na laighe air mulcan, hillock. Bha còmhradh agam turas le Roy Wentworth nach maireann, sgoilear na Gàidhlig à Geàrrloch. Bha e ag innse dhomh mu ainm-àite faisg air Beinn Eighe, na Mulcanan. Tha mulcanan an sin a chaidh fhàgail leis an deigh o chionn mìltean bhliadhnaichean. Nuair a tha thu nam measg, tha iad car coltach ri Mullock Heaps ann an Astràilia.